Sidadaun na'in-rua tenta impede movimentu militante CNRT ne'ebé atu partisipa kampaña Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Same. Tuir oráriu CNE, kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 14, José Ramos Horta, segunda semana ne'e hala'o iha Same, munisípiu Manufahi. Maibé iha domingu ne'e, militante partidu CNRT ne'ebé apoiu kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu viajen ba Same ho karreta no motorizada sira, maibé iha dalan klaran área hola rua nian hetan impedimentu husi sidadaun na'in-rua ne'ebé deklara an nu'udar militante partidu Fretilin. No asaun sidadaun na'in-rua ne'e sai mós virál iha rede sosiál. CNRT nian, Fretilin nian, maka imi ko'alia saida? Imi halo saida? Halo saida? Imi tenke mai, tenke. Hola rua, base Fretilin. Ai, eu detesto a política de geração, mas manobra hola rua. CNRT la halo buat ida. Fretilin mak luta hodi ohin loron ida-ne'e. Imi halo saida? Imi la'o, la'o, la'o. Fila, fila. Fila, puti, fila. Fila, fila. Imi ba luta ba hodi prende você. Fila, fila. Fila, fila. Fila, fila. Aktu sidadaun sira-ne'e PNTL konsidera nu'udar aktu krime eleitorál, no husi parte polísia sei halo prosesu identifikasaun. Manufahi agora daudaun ita-nia be PNTL hamutuk ho be CNE halo be reuniaun koordenasaun, oinsá haree ba be asuntu ne'ebé mak be sai virál loos iha média sosiál. Ne'e krime, ida-ne'e orsida prosesu la mak ita bele hatene nia lanu ka, finjidu ka, tanba ne'e liuhusi be prosesu investigasaun, no ita bele hatene be motivu husi akontesimentu ida-ne'e. Ajenda kampaña aberta kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Same la'o hakmatek, tanba hetan seguransa husi PNTL. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.